Ape se vaitafe e fifi lemu e lutia i le sou i le olaga nei ou te molimau pea e lelei e lelei le Alii e lelei e lelei le Alii le Alii e lelei e lelei le Alii e lelei e lelei le Alii le Alii e lelei e lelei le Alii e lelei e lelei e lelei le Alii e lelei e lelei le Alii. Matou faafetai le matou toe lenei vaega o le aoauli. Ia, matou i ai foi i luga o le faasoa a lau fanau ai ma inu, polokalame mamao le ala, matou valaau, matou iloa le matou savaliga, matou te iloa le aso ma le ituaso ae matou te faamalosia i o lau afioga o le taulogologo e tupu le faatuatua e le gata foi lea, ia o nisi o faasoa matou te faasoa faatasi ai mo matou galulue faatasi taulogologo e tupu ai le faatuatua. Agalelei mai le polokalame a lau fanau, faamanuia auupega tafailagi nai o matou aiga, aiga o le faatuatua, le aiga o Keriso, faamanuia tama ma teine, tama ma tina o auauna a lau afio so o se tasi, fai ona matou aumea faatasi i lenei ituaso. Foi atu le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Ia, momoli le agaga faafetai i le Atua ona o tatou maua mai lenei aoauli matagofie. E lelei le Alii e faavavau lona alofa. Viia lava le Atua. Manuia Samoa nei i le agalelei o le Atua. Ia, manuia foi le tau. Ia, o lo o palasi le la, e le malosi le la ae manaia Viia le Alii, ia o le ituaiga la nei tonu o Niu Sila e malulu lava, leaga o le tau o Niu Sila e malulu, ia ma outou, ae malo le galue, malo foi le tatou i ai i lenei vaega o le taeao. Ia faatalofa atu lau polokalame, aiga uma lava ua i luga o upega tafailagi, ua mafaina i luga o le tatou Haleluia. Faatalofa atu ai i le aiga o Lelevaga, Tilea, Potelea, ia talofa foi ia Sala Rasalo, Sala Lasalo, talofa, talofa. Faamanuia atu le Atua i le agai mai ma le see mai o le sa o le fanau a le Faatuatua i lenei vaega o le aoauli. Viia le Atua, praise God. Ia, te iloa ua tuai mai le tatou vasega i lenei taeao ona o ananafi sa faaletonu atu ai le tatou alaleo. A ananafi e tapena atu le ai maino ae ia ae misi mai foi ia le tatou ia le tatou wifi, ia viia le Alii, le po o le wifi po o le pisi mai ukai. Ia po Ia faatalofa atu i le aiga lea o Tanuvasa family. Ia viia le Alii ma lenei vaega o le afi, o le o le aoauli ua tatou i ai. Ia, o le a tatou o i le tatou polokalame, fai faasiligamalosi ia te oe i vaiaiga ma vaitaumafataga. Ia, o tapena foi sau mea tau ai po o se le a se faamalositino mo lenei aoauli. Ia, o le eseese o le tatou polokalame 12 le ina matou i nei, a o le 11 na i Niu Sila. Ia o le 9 i totonu o, haleluia, Ausetalia. Ia, o le 12 o tea la lenei o le tasi tonu Hawaii, ia po a ua latou o tea foi le 4 i tonu o Amerika. Ia, viia le Alii. Faatalofa atu i lau susuga le agelu tau. Ia, viia le Alii. Agai atu le tatou polokalame mo le tatou malu o le taeao alii. Viia le Alii. Ia, agalelei le Alii ma faamanuia atu le Atua. Praise God. O Viia le Alii. Tali i le sao po o le sese le tatou fesili alu atu. Junior L. Alamaia. E faapefea ona iloa e mamoe lo latou taitai? E faapefea ona iloa e leoleo lo latou taitai? E iloa, e iloa i lana savali, e iloa e leoleo e mamoe lo latou taitai i lana savali ma ana aga e fai o ana faatinoga, sao pe sese. E iloa e mamoe lo latou taitai i ana faatinoga e faataga mai po o ana mea e fai mai ai. Faafefea ona iloa o lo latou leoleo mamoe lea? Ia. O le tatou fesili e tali le sao po o le sese alii. Ia lea foi ua oso mai foi le tama lea faa Ali. E iloa ia latou i fa latou le. Ia ai pe kai pifo o mea fa ia le leoleo. Ku faapea, kalo faapea, faapea a. Faatalofa atu Ridgeway, talofa Sister Ridgeway, talofa, talofa, ua tali mai ia, ia Ridgeway. Hallelujah, teine lea mai Amerika. Ia, ia sese, tali mai foi le agelu tau, sese. Ia, faatalofa atu a Brother Viliamu, aleluia, i lenei vaega o le aso. Anthony Tanuasa, sese. A Junior Alamaia, sese. Hallelujah. Faafetai mo le faatalofa. Ia laga e tele leoleo mamoe po ai le te faatalofa po o le te faatalofa i le i le agelu tau pe te faatalofa i lau kama le ufai mai aga supo. Ia. Ia. Ia fai faalelei le tatou faalogo a. Ia. Ia lena. Ua tali le tatou fesili. Ua tali le tatou fesili e sese. Ia lea foi sa tau fai tatala mai ai le agelu tau e iloa i lona leo a. Talu ia e po o fea. So, sau te iloa aso la e fai le matou e, i, i, i o i uta o matou nuu. I le matou nuu e i ai le pa e tasi, le pa tasi na a le nuu. O le tua la o le pa e fafaga le mea tau o le sauauli a e fafaga uma ai mea i tua o lo, tulou lava ma le tala ua fai. Tau Asiata Tupou, talofa, talofa. E o atu la, e ua mai i le faagagapu a le aiga lale, o aiga uma ai kuafale uma o lakou fale a lakou faagagapu a. Ia na alu atu loa la ia lea, sole. Sau, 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 sau. Po o fea le tele o nei mau leo e o, e sau sao lava le puaa i le mea. O isi aku e mikimiki, e sau sao le puaa i le mea la e valaau ai le latou ma le mea e fafaga ai. A, leitio mai le Tusi Paia ua iloa e le mamoe, le, a, ua iloa e le povi le mea e fagaina ai o ia. Ua iloa e le asini le tagata na te fagaina o ia. A o lenei vasega e tiga ona faalogo mai le fesili ae le faalogo lelei. Ia, na, e vaai alii le fesili alii, oka oka se fesili, tali le sao po o le sese, ae sau le tali alii ua Ia, faafetai, faafetai. Malo le tau faasese, agelu tau. Haleluia. Viia le Atua. O fea o mea ia na iloa muamua e Isaia? O fea o mea nei na iloa muamua e Isaia le perofeta? Na iloa muamua e Isaia le taupou o le ato, pe na iloa muamua e Isaia, haleluia, ona faalavalava e malolo ai i tatou? O fea o mea ia na iloa muamua e le perofeta o Isaia? Na iloa muamua e Isaia o faalavalava o Keriso tatou te malolo ai, pe na iloa muamua e Isaia, haleluia, o le a tō le taupou fanau mai le tama. Talofa atu i le tamaitai o le Maota. Haleluia, lau, lau afioga Sister Faaolatane. Aleluia, ai mainu e mamao le ala. Au mai, sau o i le mafutaga. Au mai, sau o i le mafutaga. Lea ua fai mai Tema, iloa muamua o le a tō le taupou. Au mai, sau o i le mafutaga. Au mai, sau o i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Au mai sau o, taitai mai se agaga i le mafutaga. Na iloa o le a tō le taupou fanau mai le tama mai ia Ridgeway, mai le aiga lea mai Tafuna Amerika Samoa Alitasi and Anthony Tanuvasa. Na iloa muamua le taupou o le a fanau. Mataupu e fitu o Isaia i ai le taupou, a o le mataupu e 56, faafetai. Haleluia mai ia sister. Haleluia Faaolatane. Viia le Alii, praise God. Ia, faafetai atu teine Hawaii lea Mareta Crichton, talofa tina tatalo, arise and shine. Ia, lea ua faapea mai ia le Amerika lea, haleluia, o lona fanau, o le taimi na fanau mai ai, ia a, na muamua fanau. Muamua iloa le taupou mai Saleaula. Ae le o le taupou mai Saanapu. Viia le Alii, na o le taupou mai, mai le matagi mai Sae lea. Haleluia. Mao mataupu e iva fanau. Haleluia. A o le mataupu e e 53 ia maliu. Tai Crichton, muamua iloa o le a fanau, ua tali la tatou fesili. Haleluia. Tali la tatou fesili, na muamua iloa o le a fanau mataupu e 7 fuaiupu e 14. Tō le taupou, fanau mai le tama. A o le 53 pei ona aumai ai i luga a tatou tusi, ia viia le Alii. Praise God. Haleluia. O ai le tupu o Iuta? O ai le tupu o Iuta na mafua, na amata mai ai ona fofola mai le alu o le tafeaga? O ai, na, o ai le tupu o Iuta na faapea ane ai le tala a le perofeta o Isaia, O mea ia ua e faia, ua tau mai e le Atua, o le a ave e le Atua lau fanau, ou tagata, haleluia, e ave i Papelonia. Ua tele lou fia show, ua tele lou mimika. O ai le igoa o le tupu lea na faatonu faapea e Isaia? Haleluia. Na amata mai o le a ave, le a omai Papelonia, ave ese atu ou tagata ma aemaise lau fanau e ave faapologa i le nuu lea. Talu ai ona aumai tagata solo sa tafili, talofa, talofa. Kelekolio Uaina, talofa, talofa lou aiga. O ai le igoa o le tupu lea o Iuta na fai i ai le fai i ai Isaia, e omai tagata ave lau fana, ave uma lou aiga ona ua e faasinoa i ai mea uma nei i totonu o le aiga o le Atua, i totonu o lou maota ma totonu o lou fale. O ai lea? Hallelujah. Praise God. E le faapea mai Tema o Setekaia, o ai le igoa o le tupu? O ai le igoa o le tupu? Na talanoa i ai, o a la au mea na fai i ai i nā tagata? O a la na o i fea nā tagata na omai ia te oe? Ua ova lou mimika. Tusa o le uiga ua ova le mimika. Aliamuna, talofa, talofa, Faletolu Maiava, Fetufou Maiava, faafetai, faafetai Fetufou, viia le Alii. Mareta Crichton, Esekia, Solo Tafili, talofa, talofa, Anthony Tanuvasa, Esekia, Fetufou Maiava, Esekia, Oka Semimita, E oo i mea i ai le fitafita, e oo i mea i ai le oa ma le tamaoaiga ua faamakamaka o mea o tano. Haleluia! Oka se mimika, oka se mimika. Talofa atu i le susuga i le faafeagaiga, Nanai, talofa, talofa. Viia le Atua Jema, Esekia, ua tali le tatou fesili o Esekia. Fasi a le tamaloa, e le na te le i fasia tagata feoti ia na oti le taua e au sokulu taeao 185 tagata. Fasi e le agelu e toatasi le aukau mai Asuria. Matua maofa le lalolagi ua o le taimi lena la e pule Asuria i le lalolagi. Ia, faafetai Agelutau Esikia mai ia Nanai, Emi Tavete, talofa, talofa, viia le Alii. O, o le taimi na mai ai ua toe faaola e le Atua i le mai, o mai loa tagata e asi mai le mai, tagata mai Papelonia, a o pulea e, Pap, e Asuria le Malo i le taimi lena. Haleluia. Emi Tavete Esikia, Faatalofa atu i le susuga i le faiaoga, Tama o le Matagi. Haleluia, Tama o le Laumua, viia le Alii Malo le soifua, viia le Atua. Atu i ai, o le a lau mea, o le a la lau kalaga e fai, o fea mai nā tagata, mai o mai le nuu mamao. O le a lau kalaga, ngoma, ia le ina ou taua i ai, ou alu faamakamaka i le tamaoaiga faa se i faavaavaai i mea ia ou te nofo ma au hele e le ula a se isi ia te au. Ioe, mai ioe. Faapena le mea lea ua tau mai e le Atua, vaai oe, haamavae e omai tagata na, la omai se taimi, aveese uma atu lava mea na na omai tilotilo i ai ma aveese atu ia te oe, ae le gata i lea faapologa ma, fa, ma ave faatafea lau fanau. Tala na a Isaia na fai ia na fai i le tagata lea o Eskia. Fai atu ae fai mai le tamaloa ia mea o e pau lava le mea o lea ua ou iloaina e au latou e uma atu au ia ua, ua uma atu lou taimi. E le o mafaufau i sana fanau. Aleluia. Haleluia. E le mafaufau. O i na amata ai na tau mai le mea taua le tafeaga o le a oo i Papelonia. O le a oo ia Isaraelu e o atu ai agai i Papelonia. Tamaloa o tahuhu o Eskia oi vaaia sole ea ea. Viia le Alii. Haleluia. Sa'o po o le sese. Tali le sa'o po o le sese. O le tala a Iesu iā Ioane le Papatiso, o oe o le vaa ma le ipu o lau talalelei. Ioane le Papatiso, na fai ai Iesu, o oe o le vaa ma le ipu o lau talalelei, sa'o pe sese. Tali mai Jema sese, Mareta Crichton sese. Tala Iesu na fai iā Ioane le Papatiso, o oe o le vaa ma le ipu o lau talalelei. Sa'o pe sese. Tali mai lua tatou tali ua i luga sese, Juna Alamaia sese. E tufou mai ava, talofa ma le tali sese. Tole. Te iloa ai, te iloa ai una oso atu le faiaoga fasi ma le tagata lea. Mai e sa'o toe sese ese a tali e tali ai tama falefa. Ia o le kaliavao e poki uma lava le lua. Tali le aiga o Tanuvasa family sese. Ia sese i Savaii. Oh, ae le sese i Lepa. Tavita Manu, talofa, talofa. Faatalofa atu i teine o le teine o le telefoni o le Vainuu. Ia, po teine foi o le Wong Tong Sup. Anatogia. Talofa, talofa. Praise God. Lea ua sau le tatou combination soup. Galuega mataupu e 9, fuaiupu e 15. Aleluia. Sese i Sigi ma Saleaula. Ia, viia le Atua. Ia, ua tali le tatou fesili. Haleluia. Tali le tatou fesili. E sese. E le o Ioane le Papatiso na fai i ai Iesu i upu ia. Ia, a o ia o le tala masani, o le tala foi ina ua feiloai Paulo ma, ma Iesu ina ua Haleluia, taia Paulo a o agai atu i le ala i Tamaseko, ia na fetalai ai Iesu, o oe o le ipu o lau tala lelei. Viia le Atua, ina i ai le agalelei o le Atua. Praise God. Ia, faamanuia atu le Atua. A Rachel Folau Lea ega le solo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ua tali tatou fesili e sese. E le o Ioane le Baptiso upu a Iesu iā Paulo. Viia le Atua. O e manatua mai le nuu na fanau ai Panapa, o fea le nuu na fanau ai Panapa? Po o le nuu o Panapa le apostolo. O fea le nuu na fanau ai Panapa le apostolo? Lea ua tali mai Gemma, na lea ua tali mai le aiga lea, le aiga lea mai Manukau, faapea na fanau i Kuperu. Fetuufou mai ava Kuperu, tali mai tama o le laumua Kuperu. Ia, lea ua tali mai Junior Alamaia Sa Levi ae na fanau i Kuperu. Faafetai, manaia tali, Tolu tatou tali, fa tatou tali, tusa lelei. Anthony Tanuvasa, Kuperu, Ai mainu, e mamao le ala. Ia, mai ia Mareta Crichton, Aleluia Kuperu, Ana Togia, Ana Kuperu o le pitonuu o Manono, tusi lea ua sau. Galuega le mataupu e fa fuaiupu e 36, faafetai, faafetai mai ia Gemma. Aleluia, ua tali le tatou fesili. Nanai, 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 ia malo le kopi, Kuperu mai Saleaula, ia faafetai, faafetai. Aleluia, ua tali le tatou fesili o le tagata Kuperu. Ia le tagata lea o le uluai Sa Levi lea sa i tonu o le auuso. Haleluia! Auuso Kerisiano po o le uluai Ekalesia na ofo lona fanua ia e avatu auā ia na amata ia te ia le tauofoga foi a lenei o ai a le tagata ua i ai lona fanua po o ai o i ai lana tupe aumai i totonu auā le nofo mativa o le Ekalesia i lena taimi. Misa Uatekeni talofa ia viia le Atua lena ua tali le tatou fesili ia o Kuperu le pitonuu i Vaigalu ia talofa alii. Faafetai, faafetai lau susuga mo le upu Kuperu. Aleluia. O fea o tagata nei? Aleluia. O le tatou fesili, o ai faifeau pito i laiti e toalua i le savaliga a Paulo? O ai faifeau pito i laiti a e toalua na filifilia e Paulo a o i ai Paulo i lana galuega? Ioe, se le manaia a viia le Atua. Mafanua le ma te nofo i le fanua na foai mai e le, e le, ae foai mai e le fafine, e le o se, e le o se aposetolo, foai mai e le fafine. Oka fatu moa sup, oka, oka le supo le, le po le moa ai po ai le oi lea moa sole. Ia, faku moa so ka faale kongu kele ali i mea fai supo a kagaka ngei ali. Leo tali mai Tito, a tali mai ia Junior Alamaia, o Tito ma Timoteo, Mike, Angelutau, Tito ma Timoteo, Jema, Timoteo ma Tito, Fetuu Foumaiava, Tito ma Timoteo. Ole, ea, e se i vaaiga lau pele pe lo i ai ni sisi Afelika i, pe lo i ai ni sisi Afelika pe lo ai angilange. Ana, Tito ma Timoteo. Anthony, Tito ma Timoteo. Nanai, Tito ma le agelu tau, a o a Timoteo ma le agelu tau. Talofa Tavita Manu, Manu, talofa, talofa lau susuga, viia le Alii, le agai mai lenei vaega o le aso. Ua tali la tatou fesili. Ia lea ua tali mai Gemma o Pastor Mike ma Pastor Nanai. Oi sole, ea ea. O io igoa la io tagata o Tito ma Timoteo, a o igoa sa'o la io kangaka. Ale, le faapea mai, sa'o lelei tama le o Nanai ma Tito. Faafetai. Ua maua le tatou fesili, maua le tali o le tatou fesili o Tito ma Timoteo. Tito ma Timoteo, ia viia le Alii. E mafai ona faailoa mai o fea nuu na faifeau ai tama ia e toalua. O fea nuu na faifeau ai tama ia e toalua o Tito ma Timoteo? Faalautele atu ai le tatou fesili, o fea le mea na faifeau ai tama ia o Tito ma Timoteo? Ta'u mai nuu o faifeau ia e toalua. Ai mai nuu e mamao le ala. Ea, ea, sisi Afelika e kele i Saleaula. O, Mike, Kereta ma Efeso. Tali mai Jema, Timoteo Efeso, ae o Tito Kereta, mai ia mai teine o Manukau. Matia and Timothy mai ia Shirley Lapen. Ia, malo, malo. Malo, faafetai. Lei, ia faafetai. Anatogia, Kereta ma Efeso. Haleluia. Kerekorio Faasavalu, talofa, talofa. Falelatai ma Falealili, ia, māgaia. Oi, sole. Ia, ua tali le tatou fesili, faafetai mo tali, faafetai foi mo le faamalosi o si tatou aiga. Viia le Alii, praise God, ua tali le tatou fesili. Haleluia. Ia, o Manono ma Falelatai. Anthony Tanavasa, Timoteo, Efeso, Tito, Kereta, o le tali na o le tatou fesili. Ia, le o sau o Safotu ma Taga i Savaii. Sorry, ua maka fale anga mea mai kama o laumua, faafetai, taimi tumau, mo le tali, faafetai le uso auauna. Mareta Crichton, Efeso ma Kereta, ua tali le fesili. O Timoteo na valaaulia e Paulo nofo i Efeso. Mea lea na ou fai atu ai ia te oe i Maketonia e te nofo i Efeso, faatonu le galuega a le Atua. Ae fai mai lana tala ia, ia Tito, Tito, le mea lea na ou tuua ai oe i Kereta. Ole, aku ale ese ali. Faiga o le ka, ese le faiga o le kali lea sole. Hallelujah. Praise God. Sa foto ma Savaii. Viia le Alii. Hallelujah. Faafetai, faafetai maua le tali o le tatou fesili Shirley Lapen. Ia e sa'o le kau faasala, faasala ko i kiki a kau aku le taavale leoleo le valaau aku e aveese tagata ngai le vasega. Hallelujah. Praise God. O fea o mea nei na muamua tupu? O fea o mea nei na muamua tupu? Na muamua faamalolo e e Tavita ia ia Saulo, pe na muamua osofia, o fea na muamua tupu? Na muamua osofia Saulo e le agaga leaga, pe na muamua faamalolo e Tavita? Fea o ia mea na muamua tupu? Na muamua faamalolo e Tavita Saulo pe na muamua osofia Saulo e le agaga leaga. Ea ua sau ta'u ua faasala uma tama o le vasega. Pei ia la e tautau mai au e se tagata a lele o iloa e hana. Hallelujah. Na muamua o Sofia Pe na muamua fofo le ma'i o Saulo. Lea ua maua le tatou tali muamua, osofia e le agaga, leaga mai luga lava. Mea lava atu, osofia e le agaga, leaga le fia tama leaga. Mai a Ridgeway, faafetai. Na muamua osofia e Satani ae mulimuli ta le kitara. Mai ia Jema, ai ma inu, e mamao le ala, le sina pese, talofa, talofa. Anthony, muamua osofia e le agaga leaga. Marita Crichton, muamua osofia Saulo e le agaga leaga. Anatogia, muamua osofia e le agaga leaga. Pitu, fou mai ava, muamua osofia Saulo e le agaga leaga. Pualauni, talofa le uso, talofa le toeaina o toeaina mai Maleponi, viia le alii. Sole. Ah, hana la e moe ali ale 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 o ke mafakua pe ia se se. Pe ia ia isi tagata o sau ma se manuia a agai mai pe ia po le ai ia faapea e le le faifeau ai tele foi ia le le fiu. Ia ngā, pei e foliga faapena a Jema, pei o le, o le, o le, o le agaga faaletonu lea e, e osofia ai le aualii e ula vale a. Ia, viia le Atua. Ua maua le tatou fesili, lelei mauga, talofa, talofa, faamanuia le Atua i le agai mai, na muamua osofia e le agaga leaga. Fa mai ua maua le faauuga e Tavita, le faauuina e le Agaga Paia, ae osofia loa Saulo. E alu le faauuga ia Tavita, ae oso mai le agaga. O le, o le agaga leaga e le mai ia Satani, e le mai se mea, e mai le Atua. Mai ia Ieova le agaga leaga osofia ai ia Saulo. Lea na mafua ai na mai, mulimuli faatoa sue mai se taulasea, ae sau le taulasea. Haleluia! O le tama tātā, o le tama fai viiga. Malo, malo. O le tali o le tatou fesili, na muamua osofia e le agaga leaga mai iā Ieova. E faapea oi ita alii e. Haleluia! E lelei lava le osofia o oe le agaga leaga mai iā Satani. Leaga la ua ia te oe le pule ma le mana, ke kū ai luga o le ulu. Ua uma, ae la foi i ai le tagata e te tapa i ai mea uma. O Iesu Keriso. Ae a osofia i tatou e le agaga leaga mai le Alii, oi talofa. Malae sailia matuavao pito. Haleluia, viia le Alii. Talofa, talofa, talofa atu i si tatou aiga lea. Tali le sao po o le sese. Tali i le sao po o le sese. O fanau uma lava a Aperamo na ave i ai meaalofa ia ma faasaga i le itu i sasae e nonofo ai. O fanau uma lava a Aperamo na o i sasae e nonofo ai seʻi vagana Isaako, sao pe sese. Seʻi vagana Isaako na nofo i le itu i sasae o le Metitirane, lea e maua ai le nuu Isaraelu. Sao pe sese. O fanau uma a Aperamo na o ma latou meaalofa ma o i le itu i sasae. Seʻi vagana Aper, seʻi vagana Isaako, ese le mea na nofo ai. Sao pe sese. Haleluia. Ai maino, e mamao le ala. Tali i le sao po o le sese. Talofa atu Malaesilia, Matuavao. Viia le Alii. Tali i le sao po o le sese. Whanau uma a Aperahamo ma ia. Haleluia. Na o i Sasae, a o Apera, a o Isaako e ese le mea na i ai. Tali mai Tema pei e sese. Mai palota atu mo le sese. Marietta Crichton, sao. Pualoni, sao. Hallelujah. Anatogia, sese. Pualoni, sao. Marietta, sao. Mike, faailoga fesili, sese. Tema, peia sese. Hallelujah. Praise God. Ai mainu, e mamao le ala. Hallelujah. Anthony Sao. Praise God. Aleluia. Anthony Tanuvasa sao. Ua tali le tatou fesili. Ia e sao. O whanau uma a Aperahamo le tutupu mai ai mea uma i le itu i sao, le le itu i sae. Na alu i ai na ave uma i ai e le nonofo ma ma Isaako. Ese a le mea loa Isaako, lea e nofo Isaako i Isaraelu. E mau ai Isaraelu. E mafua mai ia Iakopo. Haleluia. A o whanau uma lava a Aperahamo. Fai mai lau Tusi Paia ina ua ua maua loa ia i le la lana usuga mulimuli lea, Kenetura. Haleluia. Ave loa meaalofa ina o le a oti Aperahamo. Tuu atu i ana whanau uma, whanau Kenetura, whanau uma lava. E oo foi ai Sama, o atu loa agai, o atu loa agai i Sasae, ave i Sasae. Haleluia. Whanau uma ia Aperahamo lea na o i Sasae le i ai taua le e fekoai mai nei, i ai i ai mea ia e tupu mai. A o Isaako, lea e nofo i i i le itu i Sisifo. Haleluia, lea i luga o le, o le sami Metitirane. Viia le Alii. Haleluia. Praise God. Ia, o le tala na o le whanau uma Isaako na o agai i le itu i Sasae, se i vagana Isaako, lea i ai le talaaga atoa o Isaraelu e ese le mea na alu ai Isaako, lea la e faifaitaua mai ai le aualii ia ma le pito lea, ia viia le Atua. Praise God. Tali le sao po o le sese. Sao po o le sese. Praise God. Hallelujah. Oh, oh. La te ua. Le faafetai tuna ala mai ia sao. Sao lelei le tali. Viia le Atua. Praise God. E fia usuga a le tamaloa Aperamo. Ia lea ua tatou atu e fia usuga a Aperamo. E fia usuga a Aperamo. E fia usuga a Aperamo. Ai sol. Ha. E ki o ali whakaikai tangata ali mo mea usuga ali. Ia le ali. E fia usuga a Aperamo. Lea ua tali mai ia le agelu tau. Aleluia e tolu. Marietta Crichton, tolu. Gemma, 27. Oka, oka e. O a, o a tolu nima, 27 a. Tuna ala mai ia, lua. O le pei a ua kau. Haleluia, sole. Ia, faatalofa atu Popo Vaitupu, talofa, talofa, talofa lava, tuafafine. Sau ma le tali mai atu Popo, vai ia Vaitupu, Sister Vaitupu, lua. Tali mai le teine mai le moli o le ava, tolu. Tali mai le tama o le Paleona, haleluia. Amerika Samoa, tolu. Haleluia. E o elo foi le agelu tau e vave telele. Tolu Abraamo ae fa le faiaoga. Oi le faiaoga, le sau i o i, le faiaoga le sau i o i le laumua. Ia la e te iloa a mea. Ia. Le ua toe alu atu i lalo. Le lua ma le. Ia Anatogia Sara Akara Kentura ua tali le tatou fesili. Aleluia. E tolu usuga a e lua usuga ma le ia lea. Manaia Tufou ma Iava, lua usuga ma le fasi usuga. Ia faafetai Faisupo, lea ua sau le Wahoo Soap. Faatalofa atu teine lea mai Manurewa, faatalofa atu, talofa Roberta Pelemasina. Aleluia. Ua tali le tatou fesili. Hallelujah, praise God. Tali le tatou fesili e tolu usuga. Lea e manaia foi si tali lea na aumai ia i tama o le laumua e, e lua ma le fasi usuga. Faapea au e lua ma le fusuaga alii. Viia le Atua leaga o i le isi au le isi usuga sa tau ai fusu. Muamua sa ia ia Sara, lua ia ia is, Akara, tolu ia o teine o Kentura, Kitura ea a, ia. Faafetai, vaai pe mamā nā kapisi se i te ua faatau atu ua oka atu supo e aumai mamao. Lea ua sau le tatou supo kapisi. Viia le Alii. Ia, a foi e, e toatolu o usuga na o Akara, Sara, ia ma Ketura, e tolu la usuga a le toeaina o Aperamo. Lea e maua uma ai lana fanau, Isamaeli, Isaako, ia ma le fanau lea Ketura e toatele. Fine lea e toatele tele lana fanau, viia le Alii. Praise God. Tali le sa'o pe sese. Tali le sa'o pe sese. Pe leai se povi i le fale povi. Aleluia. Leai se uaina. Le fuga mai le vine. O le faafetai lea a le tamaloa o Sefanaia. O le faafetai lea a Sefanaia i le Atua. O le faafetai a Sefanaia na faapea leai pe le fuga mai le vine, leai ni povi le fale povi. Tumau lava lou loto, lea i ai le pese, viia le Alii. O tala na a le tamaloa o Sefanaia, sa'o pe sese. Fai mai Sefanaia, pe le fuga mai le vine, leai ni povi le fale povi, ia e tumau lava lou fiafia ia te oe. Lea ua tali mai le agelu tau sese. Ole. E ui na faasala le faatonu. Tali mai le tali muamua lea ua sau i ai le faatonu. A le susuga i le agelu tau sese. Marietta Crichton, teine mai Hawaii, sese. Tiuna Alamaia, sese le o Sefanaia. Praise God. Ai mainu. Pele fuga mai le vine, Le mati le olive, faaumatia le lafu mamoe i le fanua. Sese mai mai tama o le Paleona i Tutuila, Tafuna Amerika Samoa, Mary Patavao, Suauu Talofa, sese mai a mai tama o le Laumua, Tufou, i ia le Alii, praise God. Ia ua tali le tatou fesili. E sese i ia le Atua o le tali o le, o le upu nā Sapakuka ae le o Sefanaia. Faafetai, faafetai i ia le Alii. Praise God. Ia, O ai le igoa o le toeaina na tautau i le laau i lona fautua leaga i le feagaiga tuai? O ai le toeaina na tautau i le feagaiga tuai, a na tautau i le laau i le feagaiga tuai i le leaga o lana fautua, leaga o lana fautuaga? Haleluia. O ai tagata na tautau i le laau le leaga o latou fautua ma mea latou te fuafuaina? O lo o talanoa mai ai le feagaiga tuai. Ia pe fia ni tagata na tautau i le laau sau ai oe. Jema Aitofele. Haleluia. Junior Aimaasu. Pele Ropeta Pele Masina Hamanu. Ai mainu e mamao lalo Jema Hamanu ma Aitofele. Ia le Alii, praise God. Anthony Haamanu. Fetufou Maiava Haamanu. Marietta Crichton Haamanu. Ou te malosi, malosi galue pea. Marietta Crichton, Aamanu. Tatalo finau pea. Ia le toe tasi a le tatou talie. Vaira 36 talofa. Ana Kolio o se talofa faletua. Viia le Alii. Ua tali le tatou fesili ina ua see mai le faletua i lenei vaega o le aoauli. Haleluia. Faafetai, faafetai. Ua tali le tatou fesili. Sao Hamanu. Sao foi ia ia le toeaina lea o Aitofele. Haleluia. Ia na tautau foi le laau si tamaitiiti lea na alu e fasi lona tamā na oso i lona tamā a. Leai, lea foi e sao Aitofele o tagata foi sa tautau le laau. Tama fia tama ia lena. Sao lelei ia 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 tatou tatou tali na, faafetai mo tali. Sao lelei tautau a Aitofele fia tama. Sao lelei tautau a Hamanu o a tagata fai mea leaga. Ae a se tama lea na alu atu lavea le ulu i le laau. Mau ai loa i luga i o Apisaloma, ia o le fia tama leaga, ae viia le Atua. Praise God. Hallelujah. Tatou vaavaai i ai i le i le uiga. Hallelujah. Praise God. Ia ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ona o mea uma e saunia e le Atua. Praise God. Hallelujah. Tatou toe fesili o lenei vaega o le Hallelujah. Tali le sao ma le sese. O ua lagona le leo i Rama, ua lagona le leo i Rama, o upu ia a le perofeta o Ieremia, sao pe sese. O upu ia na uluaʻi luai mai i le fofoga o Ieremia. Haleluia, le perofeta sa'o pe sesē. Tatou toe fesili na o lenei vaega o le aoauli ia manuteleina si o tatou aiga i vaiaiga ma vaitau mafutaga faaopoopo atu ai ma lou fiafia ua maua ni ataatali ma ta faalogologo foi i lea vaega foi o le o le upu a le Atua, ia o lo o fetalai ia te i taua i lea taimi ma lea taimi. Ua lagona le leo i Rama. Haleluia! O upu ia na perofeta ane ai. Haleluia! Le perofeta o Ieremia, sa'o pe sesē. Haleluia! Le ua tali mai le agelu tau. Haleluia! Sa'o. Ia ou te iloa ua fia tausami asi agelu tau. Ropeta Pelemasina sesē. Jema sa'o. Haleluia! Haleluia! Jema, 31 tusi a Ieremia fuaiupu e 15, Ai mainu e mamao le ala. Anakolio sa'o, Anatogia, Aleluia, sesē, Juna Alamaia sa'o. Haleluia, praise God. Marietta Crichton, sa'o. Ua lagona le leo i Rama o le uluai tagata na ia, na ia aumaia upu ia o le perofeta o Ieremia, sa'o pe sesē. Viia le Atua, ua tali le tatou fesili. Sa'o lelei. O upu ia a le perofeta na ia perofeta ane ai. Haleluia. E uiga, haleluia, ina ua vaai i le ata ma tilotilo atu i le ata, lea e toe aumai ai e le tusi a Mataio, e le, e Levi le tusitala a Mataio, po o Mataio foi le telona lea na fai ma soo o Iesu. Praise God. Haleluia, ina ia toe aumaia le uiga ua lagona le leo i Rama, ia ona o le tala i le tala faavauvau i le maliliu, haleluia, o i latou uma i le taimi na fanau ai Iesu. Ia viia le Alii, o le sa'o le tali, o le perofeta lea na muamua ona aumaia ma pe perofeta ane i le fuaitau ua lagona le leo i Rama. Agalelei le Atua i tatou aiga, faafetai foi mo, haleluia, mo faatalofa ia ma komeni eseese ia alofagia e le Atua le tatou vasega tā o le itula e 5 pe a taute atu le soifua ma le ola. Haleluia. Ia auina atu ai le tatou polokalame o le taulaga afiafi ona o Iesu. Amene ma amene.